Počinje meč na Old Traffordu između Manchestera i Arsenala. I Rosso stariji pokušava predobrat Rafu. On je Rosso Junior. Rafo i Rafo. Idi go. I 1-0. Cijela tribina na nogama. Nevjerojatno to! Hokej na ledu! Hokej na ledu! Hokej na ledu! I ništa! Dobar je ovo bio pokušaj! Bolje im se kad se odzumira, jesi čuo? Onda ovako moram skroz. Malo se vi pomaknu dok da se mogu sam micat, ajde. I hoće li? Koji je rezultat? Sorry Gabi. Kamerman u opasnosti. Hokej na travi! Hokej na travi! Baba na djedu! I ušao golom! Ušao! Filipe, makni se! Ko vodi? Stanko i Ivica, 2-1. Ajmo da ja i Peo ulazimo u samo ovaj dvoje se po... Rekviziti su ubačeni na teren, ali... Da, ajmo Peo. Oni su kao policajci. Evo, kamerman će priskočiti u pomoć. Izmoreni igrači. Aj ti uleti, ja ću na to. Nema uletavanja. Vajan, uleti, dođeš na mene. Jaj, dupli pas. Kako dodavanje vojnika? Malo je... Pa daj, branja sam glavu. Moje glavu, branja. Nećeš ti pokvariti frizuru, ajde. I koja je to obrana bila? To je kumbrov nogomet. Već su igrači izmoreni. Joj, ole. Trebaju ti mrežite, bolje rečeno, haljna.